deux illustres maisons d'égale dignité, les Capulet et les Montaigu. Dans la belle Véronne, nous plaçons la Seine, enflamment à nouveau leurs antiques querelles, et de leur propre sang, les citoyens se souillent. Or, dans le sein fatal des princes et ennemis, deux amants prennent vie sous la mauvaise étoile. Et leur grande infortune ensevelit enfin, avec leur pauvre corps, les haines familiales. Les terribles moments de leur amour mortel et l'obstination des rages familiales, que rien sinon la mort des deux enfants n'apaisera. Pendant 1 heure, nous nous jouerons sur cette scène. Et si vous consentez un peu de patience, nos efforts supplieront à notre insuffisance. Le temps est passé de tout ce bavardage. Allons, irons-nous enfin à cette fête. Roméo, il faut votre danse. Non, croyez-moi, vous avez des souliers de danse au sommet léger. Moi, j'ai l'âme de plomb qui m'attache à la terre. Je ne saurais bouger. Peut-on savoir pourquoi? J'ai fait un rêve cette nuit. Et moi aussi. Et quel était le vôtre, mon cher Mercutio? Que ceux qui rêvent sont de mauvais coucheurs. Ils préfèrent leur lit avec leur lot de mensonges plutôt que sortir la nuit et vivre vrai. Ce sont des mal couchés alors. Je vois que la reine Mab vous a visité. Qui est Mab? Mab, c'est la coucheuse des fées. C'est elle qui vient pas plus grosse qu'une pierre d'agate à l'index d'un échevin, traînée par un attelage de petits atomes, se poser au bout du nez des hommes dans leur sommeil. Son char, une noisette vide, confectionnée par un écureuil menuisier, le carrossier des fées. Les rayons des roues de son carrosse sont faites de longues pattes de faucheux. La capote, avec des ailes de sauterelle. Les harnais de la plus fine toile d'araignée. Son collier, des rayons humides au clair de lune. Son fouet, d'un os de grillon. Son cocher, un petit moucheron au manteau gris. Pour cette atour, nuit après nuit, elle galope dans le cerveau des amoureux. Et alors, ils rêvent d'amour. Sur les genoux des courtisans, qui aussitôt rêvent de courbettes. Sur les doigts des hommes de loi, qui aussitôt rêvent d'honoraires. Sur les lèvres des dames, qui aussitôt rêvent de baisers. Ces lèvres que parfois Mab, furieuse, couvre de cloques, car leur haleine par les sucreries est empestée. C'est toujours cette Mab qui tresse la crinière des chevaux la nuit, et dans leurs poils gluants fabrique des nœuds magiques, qui débrouillés font arriver de grands malheurs. C'est la sorcière.
Si je profane avec ma main qui n'est point digne cette chasse bénie, mes lèvres ces réjouissants pèlerins vont effacer le trop rude, touché par un tendre baiser. Bon pèlerin, vous faites injustice à votre main car elle a montré dévotion courtoise. Les saints ont des mains qui touchent les pèlerins, paume sur paume. C'est le pieux baiser des pèlerins. N'ont-elles pas des lèvres les saintes? N'en ont-ils pas les pieux pèlerins? Oui, des lèvres pèlerins, dont elles usent pour la prière. Alors, ô chère sainte, laisse les lèvres faire ce que font les mains. Les saintes sont immobiles, même en exaucant leurs prières. Alors sois immobile, tandis que je prendrai le fruit de mes prières. Ainsi par tes lèvres, le péché de mes lèvres est effacé. Ainsi mes lèvres ont reçu le péché. Le péché de mes lèvres? Ô faute doucement reprochée au pécheur, rends-moi donc mon péché. Vous embrassez selon les plus belles manières. Madame, votre mère voudrait bien vous parler. Madame, qui est sa mère? Sa mère est la maîtresse de la maison. Je vous dis que celui qui s'en va l'épouser, il aura les écus aussi. C'est une Capulet. Nourrice, quel est ce gentilhomme? S'il est marié, mon tombeau, je le crains, sera mon lit de noces. Son nom est Roméo. C'est un Montaigu. C'est le fils unique de votre grand ennemi. Mon unique amour né de ma seule haine. Inconnu vu trop tôt et reconnu trop tard. Monstrueuse est pour moi l'année source d'amour que je dois aimer mon ennemi détesté. Maintenant, Roméo aimé aime à son tour. Tous deux sont enchantés par le charme des yeux. Mais lui, bâti de son ennemi supposé, elle, au dur hameçon, saisit la bas d'amour. Ennemi, il n'a point accès auprès d'elle pour soupirer les vœux que l'amour doit jurer. Elle, aussi amoureuse, elle peut moins encore rencontrer son nouvel amant où il lui plaît. Mais, amour les soutient, le temps les fait se joindre, tempérant de douceur telles extrémités. Elle parle. Oh, parle encore, ange lumineux. Oh, Roméo, Roméo, pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père, refuse ton nom. Ou, si tu ne le fais pas, sois mon amour juré, et je cesserai d'être une Capulet. Oh, Roméo, défais-toi de ton nom qui n'est rien de ton être. Et en échange, prends-moi tout entière. Je veux te prendre au mot. Nomme-moi seulement amour, et que ce soit comme un autre baptême. Plus jamais je serai Roméo. Qui es-tu qui trébuche dans la nuit sur mes pensées secrètes? Par aucun nom je ne saurais te dire qui je suis. Mon nom, ô chère sainte, est en haine à moi-même puisqu'il est ton ennemi. Si je l'avais écrit, j'aurais déchiré le mot. Mes oreilles n'ont pas goûté de tes lèvres sans mots encore, et pourtant, j'en connais le son. N'es-tu pas Roméo et un Montaigu? Ni l'un ni l'autre, ô belle jeune fille, si l'un et l'autre te déplaisent. Sous les ailes légères de l'amour,
J'ai volé par-dessus ces murs, car les clôtures de pierre ne sauraient l'arrêter. Ce qui lui est possible, l'amour l'ose et le fait. C'est pourquoi ce n'est pas ta famille qui me fait peur. Ils te tueront s'ils te voient. Hélas, plus de périls sont dans tes yeux que dans 20 de leurs glaives. Souris-moi et je serai à l'épreuve de leur colère. Je ne voudrais pour rien au monde qu'ils te trouvent. C'est le manteau de la nuit qui me dérobe à leurs yeux, mais qu'ils me trouvent si tu ne m'aimes. Sous les coups de leur haine, plutôt mourir que d'attendre une mort lente sans ton amour. Sur mon visage, je porte, tu le vois, le masque des ténèbres. Sinon, l'idée que tu m'aies entendue ce soir empourprerait mes joues de jeune fille. Que je voudrais être convenable, que je voudrais. Ce que j'ai dit, le détruire. Adieu les bonnes manières. M'aimes-tu ? Madame, je m'engage par cette lune sacrée qui hurle d'argent de ses feuillages clairs chargés de fruits. Non, ne jure pas par la lune, l'astre inconstant qui varie tout le mois sur son orbite. J'aurais peur que ton amour ne soit tout aussi changeant. Par quoi vais-je jurer? Non, ne jure pas, bien que tu sois ma joie. J'entends du bruit. Adieu mon cher amour. Roméo, j'ai oublié pourquoi je t'ai rappelé. J'oublierai afin que tu restes toujours, me souvenant que j'aime tant te voir. C'est presque le matin. J'aimerais te savoir parti. Mais pas plus loin que le petit oiseau qu'a laissé sautiller sa capricieuse maîtresse. Comme un pauvre captif tout empêtré de ses liens et qu'elle fait revenir en tirant sur un fil de soie, jalouse de sa liberté. Mais par amour, Que je voudrais être ton oiseau. moi aussi je le veux, mon bien-aimé. Mais je te tuerai par trop de caresses. Bonne nuit. Bonne nuit. Le chagrin de se séparer est si doux que je te dirai jusqu'à demain bonne nuit. Ô nuit bénie, bénie, et j'ai peur puisqu'il fait nuit, que tout ceci ne soit qu'un rêve, trop délicieux, trop flatteur pour être vrai. Adieu. Adieu. Malédiction sur vos deux maisons! Elles ont fait de moi de la viande à vermine! Tiens bon, Mercutio! Mercutio, tiens bon! Tiens bon! Mercutio! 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 Il est mort, il est mort. Nous sommes perdus, madame, nous sommes perdus. Hélas, il n'est plus, il est tué, il est mort. J'ai vu le cadavre, je l'ai vu de mes yeux. Tu me pardonnes, là, sur sa malle poitrine. Un cadavre, un malheureux cadavre ensanglanté. Pâle, pâle comme la cendre, tout barbouillé de sang.
tour s'orgueillait. En le voyant, j'ai perdu connaissance. Quel démon es-tu pour me tourmenter? Roméo s'est-il tué lui-même? Dis seulement oui, et ce oui tout nu empoisonnera plus que le tartan la mort du basilic. Oh Tybalt, le meilleur ami que j'eusse. Devais-je vivre pour devoir tuer un jour? Quelle tempête soufflant en sens contraire. Roméo est-il tué? Tybalt est-il mort? Tybalt est mort et Roméo banni. Roméo qui l'a tué. Tybalt est tué. Roméo banni. Jour affreux. Mort. Hélas, quel jour. Tybalt est tué. Roméo banni. Jour affreux. Mort. Hélas, quel jour. Tybalt tué, Roméo banni. Il n'est plus, il est tué, il est mort, jour affreux. Tybalt tué, Roméo banni. Il n'est plus, il est tué. Tu pars ainsi? Ce n'est pas près d'être le jour. C'était le rossignol et non pas l'alouette qui a percé le fond craintif de ton oreille. Il chante la nuit sur ce grenadier. Crois-moi, amour, c'était le rossignol. C'était l'alouette messagère de l'aube, et non le rossignol. Vois quelle raie jalouse, amour, brode sur les nuées en leur vient longtemps. Les cierges de la nuit sont brûlés. Le gai matin fait des pointes sur les montagnes embrumées. Il faut vivre et partir, ou mourir et rester. Cette clarté n'est pas le jour, moi je le sais. C'est quelques météores que le soleil exhale pour qu'il soit ton porteur de torche en cette nuit et t'éclaire sur ta route. Au reste, tu ne dois pas partir encore. Que je sois donc saisi et mis à mort. Je suis heureux si c'est ta volonté. J'ai plus de désir de rester que de volonté de partir. Viens, mort, et bienvenue. Juliette le veut ainsi. C'est lui le jour, fuis, va-t'en vite. Oui, c'est bien l'alouette qui chante faux et force sa note aiguë et discordante. On dit que son chant fait de 12 divisions. Celle-ci n'en fait pas puisqu'elle nous divise. Au part, il fait plus clair. Adieu, adieu. Un baiser et je descends. Tu pars ainsi. Mon amour, Seigneur, mon époux amant. Je veux avoir de tes nouvelles, à chaque heure, chaque jour. Car en une minute, il y a bien des jours, et à ce compte, je serai vieille de beaucoup d'années avant que je revoie mon Roméo. Adieu. Crois-tu que jamais nous nous reverrons? Oh mon Dieu, j'ai une âme de pressentiment. Il me semble à présent que te voilà si bas, te voir comme un mort dans le fond d'une tombe, où je vois trouble, où tu es pâle extrêmement. Amour, crois-moi, tu es aussi pâle à mes yeux. La douleur a soif et boit notre sang. Adieu, adieu. Eh bien, ma femme, lui avez-vous signifié notre décision? Oui, monsieur, mais elle refuse, elle vous remercie. Je voudrais que la sotte épousât son tombeau. Doucement. Je n'y suis pas, ma femme, comment? Elle ne veut pas épouser Paris? Elle refuse. Elle nous remercie? À te pendre, saleté de fille. Désobéissante créature, je dis à l'église, vous épouserez Paris, ce très noble gentilhomme, ou ne me regarde plus jamais en face. Ne parle pas. Ne réplique pas. Ne réponds pas, les doigts me démangent. Hors d'ici! Pâle charogne!
Hors d'ici! Saleté! Face de carême! Déclaré quand on lui annonce son bonheur. Je ne veux pas me marier. Je ne peux pas encore aimer. Je suis encore trop jeune. Je vous prie de me pardonner. Mais si vous ne voulez pas vous marier, oui! Oui, je vais vous pardonner. D'aller paître où ça vous plaira. Vous ne vivrez plus sous mon toit. Réfléchissez et pensez-y. Vous le savez, je n'ai pas pour habitude de plaisanter. Jeudi est proche. La main sur le cœur, avisez. Si vous êtes ma fille, je vous donnerai à Paris. Mais si vous n'êtes pas ma fille, allez vous pendre, mendier, crever de faim, par mon âme, je ne vous reconnaîtrai point. Et rien de ce qui est mien ne sera jamais votre bien. Plutôt que d'épouser Paris, ordonnez-moi de m'élancer du haut des créneaux d'une tour ou d'aller sur les chemins avec les voleurs. Ordonnez-moi de me cacher où sont les serpents. Enchaînez-moi au milieu des ours rugissants. Enfermez-moi pendant la nuit dans un charnier tout rempli par les os des morts qui s'entrechoquent avec les tibias pourris, les crânes jaunâtres sans mâchoire. Dites-moi d'entrer dans le fond d'une tombe fraîchement creusée pour me coucher avec un mort sur son linceul. Tout cela, j'ai frémi quand on le raconte. Et pourtant, je le ferai sans crainte ni défaillance pour vivre épouse intacte de mon doux aimé. Arrête, ma fille. Si plutôt que d'épouser le comte Paris, tu as l'énergie de vouloir te tuer, je te donne un remède. Écoute donc. Retrouve ton père. Sois joyeuse. Accepte d'épouser Paris. Mercredi, c'est demain. Demain soir, veille à te coucher seule. Écarte la nourrice de ta chambre. Prends ce médicament. Et une fois dans le lit, absorbe cette liqueur. Alors aussitôt, dans toutes tes veines coulera un fluide engourdissant et froid. Ton pouls s'arrêtera. Tout s'arrêtera. Aucune chaleur, aucun souffle n'attesteront que tu existes. Le rose de tes lèvres et de tes joues deviendront cendres livides, et les volets de tes yeux s'abaisseront. Ce sera comme la mort fermant le jour de la vie. Chaque partie du corps privée de sa souplesse deviendra dure, froid, comme dans la mort. Sous cet aspect d'emprunt de cadavre sec, tu resteras 42 heures de suite pour t'éveiller enfin comme d'un doux sommeil. On te transportera dans le caveau des Capulets. Pendant ce temps, bien avant que tu ne t'éveilles, Roméo, par mes lettres, sera au courant de notre plan et viendra jusqu'ici. Il épiera ton réveil, et la même nuit, Roméo t'emportera loin d'ici. Voilà ce qui te va te libérer du déshonneur, si nul caprice utile, nulle frayeur n'abatte ton courage au moment d'agir. Donnez-moi. Ne parlez pas de frayeur. Sois forte et sois heureuse en ta résolution. Amour, donne-moi la force. Amour, donne-moi la force. Je sens comme un vague frisson de peur s'épandre dans mes veines et glacer presque la chaleur de ma vie. Cette scène lugubre, je dois la jouer seule. Le flacon. Et si la drogue ne produisait rien? Serais-je alors mariée demain matin? Non. Voilà qui l'empêchera. Toi, reste là. Roméo, je viens. C'est à toi que je bois, Roméo.
Mademoiselle? Mademoiselle? Juliette? Juliette? Réveillez-vous! Quoi? Tout habillée? Avec votre robe? Votre mariage, mademoiselle, il faut vous préparer. Mademoiselle? Mademoiselle? Madame? Madame? Oh, horrible, horrible, horrible jour. Le plus lamentable jour, le plus horrible des jours. Ô jour, ô jour, ô jour, épouvantable jour. Jamais un jour aussi noir. Elle est morte, décédée, morte. Jour de malheur. L'heure la plus misérable que le temps ait vue. Hélas, décédée, morte, jour de malheur. Allô mon cher Benvolio, des nouvelles de Vérone? Eh bien quoi Benvolio? Comment va madame? Comment se porte ma Juliette? Je le demande encore car rien ne peut aller mal si elle est bien. Elle est bien. Ainsi, rien ne peut aller mal. Son corps est endormi dans le tombeau des capillaires. Son essence immortelle vit parmi les anges. Je l'ai vu déposer dans la tombe familiale. Aussitôt, j'ai pris la route pour vous le dire. Oh, pardonnez-moi si j'apporte cette triste nouvelle, puisque Seigneur, vous m'en avez chargé. C'est ainsi? Alors je vous défie, étoile! Mon amour, ma femme, la mort a sucé le miel de ton haleine. Elle n'a pas encore eu de prise sur ta beauté. Et tu n'es pas conquise. L'enseigne de ta beauté est encore ramassée sur tes lèvres et tes joues. Et le pâle drapeau de la mort n'est pas avancé. Je vais fixer mon repos éternel. Mes yeux, regardez une dernière fois. Mes bras, prenez votre dernier embrassement. Et mes lèvres, ô vous portes du souffle, scellées par un légitime baiser, un marché sans terme avec la capareuse mort. Si Roméo n'avait pas été informé à temps pour Juliette et sa fausse mort. Hélas, hélas, quel est ce sang qui salit l'entrée pierreuse du sépulcre? Roméo, ô pâle, étendu dans le sang. Quelle heure monstrueuse et coupable de cette lamentable infortune. La dame se réveille. Oui, monseigneur. Je me rappelle bien le lieu où je dois être. C'est là que je suis. Où est mon Roméo?
Une coupe est serrée dans la main de mon doux amour. Le poison fut, je vois, sa fin prématurée. Avare, tu as tout bu, et tu n'as pas même laissé une goutte amie pour me venir en aide. Je veux baiser tes lèvres. Un peu de poison peut-être y est-il encore suspendu qui me ranimerait en me faisant mourir. Tes lèvres sont chaudes. Le bruit, il faut faire vite. Toi, poignard chéri, c'est ici ton fourreau. Repose et laisse-moi mourir. C'est une paix bien morne que ce matin nous apporte. Le soleil de douleur ne se montre pas. Partons, allons parler de ces tristes événements. D'aucuns seront punis, d'autres pardonnés. Jamais il n'y eut plus douloureuse histoire que celle de Juliette et de son Roméo.